Ketombenya hilang nggak, Pak? Emang hilang ketombenya, tapi rambut gue ikut hilang. Sekarang salah siapa? Kan ayah bilang sampo ini bisa menghilangkan ketombe, bisa ngebasmi ketombe. Buktinya ketombenya kabur kan? Tapi rambut gue? Urusan rambut bapak yang rontok, urusan rambut bapak yang kabur, itu mah urusan bapak. Pokoknya kalau ada apa-apa, ntar gue SMS lo. Kalau bisa sih, Pi, jangan sampai ada anak kecil, jangan ada SMS. Angin lagi bagus nih. Gue jualan lagi ya. Oke. Iya, iya. Nah, sini aja. Piring, Ang. Nasi setengah. Tumben, lagi banyak duit kayaknya lu ya? Alhamdulillah, Tom. Ternyata ya, di balik Allah menciptakan penyakit, ada faedahnya juga buat orang lain. Maksud lo penyakit apa, Ang? Ke atau tombe bebek? Ke tombe. Lama banget. Ya, kasih. Yang kencang, Ang. Ya, amsyong udah gua. Kopi satu dong, Ang. Boleh nggak? Sama-sama lah. Tom. Satu, Tom. Siap. Lagi makan apa lo, Ang? Ya, kebetulan nih, hari ini ada menu kesukaan ente. Bandeng goreng. Bandeng goreng? Iya. Wah, boleh tuh. Bandeng goreng. Tenang aja, Pi. Kalau di piring ini habis, gua siap gorengin yang baru, yang seger, yang fresh buat lo. Kali-kali ditraktir bos, Pak. Nih, Apa, sampo Pi? yang dibeli kemarin mana? Tuh, di samping kamar mandi. Mudah-mudahan sampo ini manjur bikin ketombe papi hilang semuanya. Iya, Mi. Papi udah gak betah banget, gatal terus. Ya udah, mandi terus sampoan. Ya, Papi mandi dulu ya. Mami! Ih. Kenapa, Pi? Kenapa? Papi, Mi! Ini nggak bisa dibiarin nih. Pi, nanti kita cari dia, kita laporin ke polisi. Ya, kalau dia udah jual sampo palsu. Iya, Mi. Loh, Ang, Ya, kenapa lu nggak jualan sampo lagi? orang yang punya barangnya lagi mudik. Bukannya kemarin laku keras lu jualan? Mas Ucat, soalnya pabrikin lu kota. Oh, gitu ya. Di sini, saya ingat. Ini di depannya. Nah, mulai, ya, silakan, murah, murah. Barang dipilih, dipilih. Pi, tapi orangnya bukan ini, Pi. Mami inget banget orangnya gendut pendek. Jangan-jangan orangnya udah kabur ke luar negeri. Gara-gara jual sampo palsu. Ibu-ibu, bapak-bapak, baju murah, baju murah. Ayo ibu-ibu, bapak-bapak. Baju murah ini, baju murah ya. Murah banget ibu-ibu, bapak-bapak. Ayo, ayo, satu potong. 25.000, 3 gocap. Baju murah ini, baju murah ya. Merek luar negeri, merek luar negeri ya, ya. Ayo, ayo. Ayo ibu-ibu, bapak-bapak, siapa yang cepat dia dapat. Baju murah, gengsi bertambah ya. Rumah gocap, ayo ibu-ibu, bapak-bapak. Harga murah, gengsi bertambah. Ini baju murah, murah banget. Ayo ibu-ibu. Saya mau nuntut kamu ya. Karena sampo yang kamu jual itu palsu. Sebentar, Bu. Masalahnya apa nih? Gara-gara sampo yang kamu jual itu palsu, rambut suami saya jadi rontok. Kemarin itu suami saya rambutnya gondrong, tapi sekarang jadi setengah botak kayak gini. Dia teman kita. Tadi kita bilang kabar belakangan. Pokoknya saya minta ganti rugi. Rambut ibu ikutan rontok? Bapak kan pakai sampo? Nah, ibu diam situ. Ibu diam di situ. Bapak kan yang pakai sampo? Iya, akibatnya begini. Gimana cewek-cewek lihat gue kalau rambutnya sudah bersih begini? Pokoknya gue minta ganti rugi. Ibu diam di situ. Tolong ibu diam di situ. Sekarang saya tanya sama bapak, berapa kali bapak pakai samponya? Baru sekali. Kalau berkali-kali, semuanya akan habis rambut saya. Ketombenya hilang nggak, Pak? Emang hilang ketombenya, tapi rambut gue ikut hilang. Sekarang salah siapa? Kan ayah bilang, sampo ini bisa menghilangkan ketombe, bisa ngebasmi ketombe. Buktinya ketombenya kabur kan? Tapi rambut gue? Urusan rambut bapak yang rontok, urusan rambut bapak yang kabur, itu mah urusan bapak. Urusan saya mah sama ketombe. Paham, Pak? Pokoknya saya akan somasi kalian semua. Saya akan sewa pengacara supaya kalian bisa dipenjara. Ngerti? Sekalian aja, Bu, bawa dokter kulit. Kalau perlu, bawa tuh spesialis ketombe. Biar bisa mastiin sampo saya yang bener atau rambut suami ibu nih yang salah. Gak ada. Ayo, ibu-ibu, bapak-bapak. Alladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Jazaohum inda rabbihim jannatu adnin. Ya Allah, adem banget hati gue denger Sarah baca Quran. Bener-bener beda dari surga. Udah cakep, soleha, baik lagi. Ya Allah, kapan ayah dipertemukan dengan si tulang rusuk yang bakal dampingin ayah seumur hidup? Semoga aja ayah ditakdirkan punya istri cantik dan solehah kayak Sarah. Ya Allah. Nah, Astagfirullahaladzim. ngapain lu di sini lu? Pas lagi bikin cewek ya? Bu RT ini bikin kaget aja. Untung aja ya nggak kaget jantungan ini. Ya iyalah, penyakit jantung entu cuma buat orang-orang elit. Nah, kalau orang yang tampangnya susah sama blangsek kayak lu gini, cocoknya penyakitnya cuma batuk sama pilek ya. Lagi lu ngapain sih maghrib-maghrib di sini? Ini kalau sampai gue adu sama papi RT, bisa kena pasal lo, beneran gue. Bu RT emang pikir ayah mau ngapain kesini? Ayah cuma mau nganterin makanan doang nih buat Sarah. Ah, bisa-bisaan lu aja itu mah. Bu RT. Bang Faang, Iya. Bu RT, silakan masuk Bu. Kagak usah deh, nanti ayah malah ganggu lagi. Ayah di sini tuh cuma pengen ngawasin Faang aja. Habis tahu sendiri kan Neng, namanya laki-laki ya, kagak usah dipercaya, maklum dah, ya. Emang ayah mau nyolong apaan sih sampai diawasin segala? Bu RT ini, udah Sarah jangan dengerin Bu RT. Habis tampang lu tuh mencurigakan, Ang. Sekarang nih ayah tanya ya, maghrib-maghrib laki-laki ke rumah perawan mau ngapain coba? Mau ngapain coba lu? Sarah nggak usah dengerin Bu RT. Bu RT nih waktu mudanya sering banget ditolak sama cowok, makanya jadi senewan begini nih. Dasar kutu kupet lu ya kalau ngomong sekate-kate aja. Neng Sarah, pokoknya ya ayah kasih tahu, jangan mau deh sama si Paang deh. Paang ini omongannya gede alias tukang ngibul. Awas lu Angnya macem-macem ya. Awas aja. Ih, gangguin orang aja nih Bu RT. Dasar syirik tanda tak laku. Ini Sarah nih. Ini ada nasi sama soto ayam. Gak usah Bang, tadi Sarah juga udah beli kok, gak usah repot-repot. Sarah kan datang ke sini dititipin sama Bang Apoy. Bang Apoy itu sahabatnya Abang. Jadi Bang Faang wajib dong lindungin Sarah. Bohong, bohong Neng Sarah, dia mah tukang bohong. Udah jauh juga masih jauh aja Bu RT. Dasar. Udah, ya. Abang sekalian pulang aja. Ya udah. Makasih ya, Bang. Ya, ya udah. Assalamualaikum.